13 de julho, husi Komisaun Preparasaun ba atividade haat ne'ebé mak importante tebes, atividade internasionál, iha fulan Agostu mai. Ha'u hamutuk ho xefe Kaza Sivíl, ho ministru, ka vise-ministru sira, nune'e mós ho PNTL, hanesan ekipa preparasaun ba atividade ne'e, atu hato'o ba ita-boot sira katak primeiru, iha dia 4 de agosto, ita komesa hahú iha Horta Show. Tanba inisiativa ida-ne'e mai husi Prezidente rasik, Na'in Prezidente da Repúblika, i hetan apoiu totál, di'ak tebetebes husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ha'u nu'udar Vise-Primeiru-Ministru, ne'ebé mak hetan fiar husi Na'in Prezidente ho Primeiru-Ministru, ho kolega sira hotu-hotu, hanesan koordenadór, hamutuk ho xefe Kaza Sivíl. Atividade dia 4 ne'e mak ida-ne'e, tuirmai iha dia 6, ita bolu katak sai hanesan Semana de Verde, ka Green Week, i atividade ne'ebá, i atividade lubuk ida, iha dia 8 hahú Dili Marathon. Hanesan imi hatene, iha tinan barak liubá, uluk hahú husi kuartu governu, ne'e mós kuandu prezidente altura ne'e maka Prezidente Ramos Horta, nia hahú kedas ona inisiativa de Dili Marathon, no mós Tour de Timor ho buat oioin. Entaun, iha dia 8, liuhusi koordenasaun Ministru Juventude, Desportu e Kultura nian hamutuk ho Federasaun Atletizmu, señór Afrânio, maka organiza hela Dili Marathon, sei envolve atleta sira mai husi rai-laran, nune'e mós rai-li'ur. Nesse momento, rejistu ona cento e tal nasionál ninian, i internasionál, 68 pessoas. Ema 68. Iha 23 ou 24, 25, ida-ne'e maka eventu ida boot tebes, sei organiza hamutuk, ami hotu-hotu organiza hamutuk ho Palácio da Presidencial, mak konferénsia premiadu Nobel da Paz, hahú husi 23, 24, 25, i loron rua semináriu ne'e sei halo iha CCD, sei envolve mais ou menos 1000 pessoas, kompostu husi universidade, universitáriu sira, estudante sira, NGO, ka ita bolu sosiedade sivíl, nune'e mós ministru sira lubuk ida, no membru parlamentu sira, i ema hotu-hotu, ho ajénsia internasionál sira hotu-hotu, parseiru dezenvolvimentu sira hotu-hotu, sei envolve iha ne'ebá, i Prezidente da Repúblika, liuhusi Na'in Prezidente nian kontaktu rasik, iha Nobel da Paz na'in-rua ne'ebé mak mai, i ita hatene katak Nobel da Paz sira baibain, atu partisipa kualkér atividade iha mundu, ita tenke esforsa an, i liuliu, i tenke iha ita dehan connection worldwide. Dehan ka ne'ebé maka ita, graças a Deus, ita Na'in Prezidente rasik mós hanesan premiadu Nobel da Paz, ne'ebé nia kolega lubuk ida mai, i na'in-rua, ida fali, ne'e iha área saida, Nobel iha siénsia. Sin, iha siénsia nian. Ne'ebé ema internasionál lubuk ida, liuliu ita atu haree dudu ba ita-nia estudante sira bele envolve, ne'e maka nune'e ami envolve instituisaun lubuk ida, ministériu lubuk ida, hahú husi agrikultura, ne'e ho ninia ministru ho sekretáriu Estadu Floresta, ne'e liuliu haree ba kuda ai-plapa ho ai oioin para ita bele sai green, green dehan katak sidade ne'e bele sai verde tebetebes. I ba maratona, señór Ministru Desportu no Kultura ninian, ba Ministru Komérsiu Indústria, hamutuk ho Ministériu Turizmu i Ambiente, mak envolve iha área sira ne'ebé hanesan kulináriu, expo, ezibisaun, internasionál nian iha CCD, nune'e mós iha Palásiu. I ikus liu maka ne'e mós envolve saúde, PNTL, Obras Públikas, haree estrada sira ne'ebé mak sei hala'o atividade maratona, estrada sira-ne'e tenke di'ak tebetebes, nune'e labele iha risku buat ruma ba liuliu atleta sira. Iha PNTL, no mós ohin komandante FFTL, señór Jenerál Falur mós partisipa iha reuniaun ida-ne'e. I hamutuk ho mós saúde, ne'ebé maka ami bele hatete katak ami-nia reuniaun ohin halo ona briefing ba iha Na'in Prezidente, i hetan ona orientasaun lubuk ida ho Na'in Prezidente, ami sente katak ami prontu, ikus liu mak ami apelu, i nune'e mós husu ita-boot sira, liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, bele hamutuk ho ita-boot sira hotu, bele koberta, halo kobertura ida-ne'e didi'ak, hahú husi antes to'o depois, nune'e ita atu tau Timor iha mapa iha mundu nia klaran. Nune'e maka orientasaun Na'in Prezidente nian, presiza tebetebes ita-boot hotu-hotu nia ajuda, kobertura, tau ita hotu nia interese nasionál aas liu ba hotu-hotu, nune'e ami labele la'o servisu ne'e hamutuk sein ita-boot sira-nia kobertura. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it mak ha'u hato'o ba ita-boot sira, karik ha'u kobra ona hotu-hotu servisu nian. Agradese dala ida tan ba xefe Kaza Sivíl, nune'e ekipa tomak, nune'e mós ba interministeriál ne'ebé mak envolve diretamente mai iha fulan Agostu, iha atividade haat ne'ebé maka importante tebetebes, nune'e atu lori Timor ba mundu, lori mundu mai iha Timor. Obrigadu.